Pamiarsa, Bulan Basa Bali pinaka pangupaya nguripang saha nglimbakang budaya, inggihan basa, aksara miwah sastra Bali kantos ring pedesaan. Pamargi inucap katureksain dados silih pamargi ring tengahing pakibeh icalnyane basa lokal sane sampun sayan arang kapanggih. Sangat strategis dalam membangun ekosistem kebudayaan. Rektor Institut Seni Indonesia Bali, Profesor I Wayan Kun Adnyana, nureksain daweg kamargiang nyabran bulan Februari, Bulan Basa Bali sida nangiang rasa eling antuk kolektif kramane ring sajeroning ngunggahang basa, aksara, miwah sastra Bali, nenten wantah anggen piranti mabebaosan, nanging taler pinaka panguruhan. Manut dane, basa miwah aksara Bali sane khas dados pamargi utama antuk nguningayang kasujatian Bali, mawinan sangaskaraning Pulo Bali puniki madasar saking aksara miwah sastra sane adiluhung. Dane nureksain, sapasira sane arsa nelebang tur uning indik Bali, patut nglintangin basa, aksara, miwah ngresepang sastranyane. Malarapan pamargi inucap, kawentenan Bulan Basa Bali majanten becik pisan anggen ngwangun ekosistem kabudayaan sane mamargi nglantur. Pakibeh pungkuran, asapunapi tata cara ngwangun ekosistem sastra, aksara miwah basa Bali, mangdane sida ngicenin kasukertan majeng kramane. Ring sajeroning panglimbakannyane, sida kacinayang nglintangin seni, naskah, saha buku sane mabasa Bali, mangda kawacen tur kakoleksi olih kramane. Perkembangan atau upaya pemajuan bahasa, aksara dan sastra Bali semenjak dirintis penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali pada setiap bulan Februari itu semakin terlihat bergairah dan juga sudah sampai ke di tingkat desa atau juga termasuk desa adat. Nah, ini sebenarnya suasana yang menggembirakan sekaligus juga menjawab tantangan bagaimana bahasa-bahasa, terutama bahasa-bahasa lokal, banyak yang bahkan punah oleh tidak ada yang memakai, menggunakan bahasa itu, apalagi kemudian menjadikan itu sebagai basis pengetahuan. Nah, kekhasan dari bahasa dan aksara Bali ini adalah menjadi pondasi untuk siapa saja yang berkeinginan mengetahui kesejatian Bali. Karena Bali secara peradaban dibentuk oleh tradisi aksara sekaligus juga tradisi sastra yang tinggi. Nah, jadi siapa pun yang ingin berkendak Bali harus melewati jalan mengetahui bahasanya, mengetahui aksaranya, sekaligus juga menghayati sastranya. Pangupaya inucap katureksain pinaka cihna materialisasi ring sajeroning ngukuhang kawentenan basa, aksara miwah sastra Bali sane patut sumaken pisan kamargiang, mangda basa Bali setata lestari tur maning ngicenin kasukertan majeng kauripan krama galah pungkuran. Agung Santika, Bali TV.